Ited ko kaditi anak ko, iti amana, anang ingalaksid iti kenkwana, para laeng iti napintas ang masakbayan na. Dear Cousin, sakbay ko man nga ibinsa-binsa ti parikot ko iti biyag. Ket kablaawang kayo iti naimbag nga oras di tanemar sa studio. Kas tamiten dagiti padak nga agbibuya. Kada iti nakapinpinas launa yung programa yo. Nadumaduman ti parikot anang ngegak dito yung programa kasin. Ket namin nadumet nga inalak ti brelok nga syakmet ti agmangiburay ti parikot ko iti biyag. Kayat ko la kumamet ti pabalakadan ken ka ken kadagiti padak nga agbibuya. Sagpaminsan kasin agbalakad akmet nukwa. Ngem usto te kunada, nalaka abalakadan ti parikot iti sabali a tao. Ngem no si ka mismo ti akin parikot, kasla nagrigat man kasin, abalakadan ti bukod mo abagi. Awagan daklatan itinagan alay. May saak ng OFW dito'y Hong Kong. May saak a single mother kasin. Irugik man nga rod ti paksaritaan iti parikot ko. Idi tanagarem kanyak ni Bingbong. May sa arabii, weno ko nak irugik man ti pakasaritaan ti parikot ko iti biyag, di ta agin inayat kami pailaeng kini Bingbong. May sa arabii, di ta da napasamak kada kami kini Bingbong ang nobyo. Bingbong, apay lay, ikarim kanyak saan nakto saan nakto asaksaktan, ken saan nakto apanawan. Ited ko ti amin ko kengkan, ited ko ti bagi kengka, gabuta agtalay ka kengka Bingbong, ken gabuta ipatpateg kalaunay. Wenley, saan ka madanagan? Ikarikeng ka dayta, saan kang tupulo sa panawan? Ipatpatig ka metley. Inted ko nga rod di amin ko kani Bingbong kasin. Ngem kalpasan nga ada na pasamak kada kami kani Bingbong. Nagbaliwen ti amin. Iuray ko titawag ni Bingbong. Awan ti mauray ko. No siya ti tumawag saan naasumbatan titawag ko. Kalpasan ti sumagmamano nga aldaw, diya ko na matawagan ti cellphone na. Nagsidda awak kasin. Napanak nga rod iti balay da Bingbong kasin. Uray no didak pa'y
Am-amu ti pamilya na. Tayo di ngamin nagar-arim kanyak ni Bingbong kuna na kanyak. Iyam amunak to ano iti pamilya na. Adda ngamin mabalin ti pamilya ni Bongbong kasin. Bingbong kuna kuma. Dagiti naganak ken kuana ket adda da iti Amerika. Napanak nga ron iti balayda kasin ket idadakon iti sango ti gate. Pinisit ko iti doorbell ket sumagmamano a segundo laeng tinapalabas at da babae a nagtimek. Sino dayta? Ay, naimbag abigat mo manang. Siyak ni Lay, nobya ni Bingbong. Adda ka ti suna dito'y balayo manang. Anya? Nobya na ka ni Bingbong? Wen ate, pakibaga ni Lay. Apay, dim amo ading. Anya ti dik amo ate. Awan ni Bingbong dito'y balay. Apay na panan na ate. Nabayag namin nga tinawtawagak kem jakon makontak ti cellphone na. Nagsidaawak jak amo no apay. Awan ni Bingbong dito'y ating ko. Awan ni sunat na nagpamanila da idirabi. Ket itangal daw ti flight na amapan di Amerika. Anya? Mapanisuna di Amerika? Apay, saan nga ni baga ni Bingbong keng ka? Di met nobya na kaya? Baka may saka ka digiti inalilaw na babain ah. Saan ate? Ipatpatag ng kano ni Bingbong. Inkarina kanyak, asaan nak to, panawan ken saan nak to asaktan. Ay naading ko, naalilaw na kan Bingbongin ah. No talagang ipatpatag na ka, saan na ko mga inlimid ken ka ah, mapanisunan di Amerika. Saan? Saan gusto datay bagbaga manang? Baka met no tinulagan na kalaeng ni Bingbong. Apay anya ko mati na naaramid ko kini Bingbong tapno aramidin na kanyak ti kasto eh. Ay na ading ko no di ka mamati. Oray sumarik ka sa pulim iso na diti unig ti balay. Wano agsaludsud ka kada kita chismosa nga karuba me. Amo da amin di mapaspasama kada kami. Saan? Bingbong! Bingbong! Rumar ka agsarita ta. Anya tinagpasulag king Kabingbong, pangaasi magsarita ta. Apidi mo sungsungbatan di tawag ko. Rumar ka please. Awan ti Bingbong arimwar iti balay kasin. Nagsangsangit ang idi. Nagsangsangit ang iti sangwanan iti balay da. Uray pa ino inrekepen ni manang na ti gate ti balayda. Kasladyak na puutanin, nakaawidak iti balay mi. Ket simrek manen iti lagip ko day di karina kanyak. Ni Bingbong asaan naktukano panawan ken saktan. Nga mapay nga inaramid na kanyak ti kastoy. Napaniknikak metla idi kasin anapan at talaga ija Amerika ni Bingbong. Ken sigun kadagiti makamamo ken kuana adda kano pagka mata pobre dagiti naganak ken kuana. Istrikto da kano. Ammo kanon Bingbong asa andak maawat dagiti naganak ken kuana. No siyak kano, tiyam amon Bingbong anobya na. Iso siguro nga saan nga input no kanyak ni Bingbong amapan di Amerika. Napalabas ti 2 bulan kasin. Medyo adda pay laeng ti sakit na.
Jack pa'y idi naka-move on, kaday di sakit ngayon pasagrap kanyak ni Bingbong. Ni, apay nga na asla maulawak. Apay balasan ko, anak ko. Jack man namutang. Bigla ka na ulaw. Kat baka bandog mula ang balasan ko. Alain ka pala gid data siya kung timang ituloy tayong inawam. Mua! Abi balasan ko anak ko. Abi makasarsarwa ka balasan ko. Anya ka di tinaknakan mo. Jack man amutang. Awan met ti madi anakan ko ti amo. Maululawak na makasarsarwain na. Kasi na makasarwaak no at damaangot ko sa bali. Balasan ko. Agpudno ka kanyak. Anya ti ipudnok nang. Adda ka di tinubium adi mo ibagbaga kanyak. Ha? Anya ko mati pakainaigan ti adan anak ko matpakainaigan ti nobyo tang to'y marikrik na. Awan ti nobyo. Nasuludsod ko abalasan ko ta. Day ta marikrik nam ita. Kastamot tinarik na ni nanang mo idi naamuan mi amasikog iso na king ka. Aniya? Masikog? Siyak masikog tang? Kasano ko ma? Iso nga rod balasan kong pagpudpudnuin ka. Saan matkiding agunget? Saan matkiding agunget? Ngamdakkel ti posibilidad na masikog ka lakit di balasan ko. Tang, saan kumatang? Saan kumapo? Tang, pagawalindak. Apay balasan ko. Anya tinapasamak ibagam kanyak. Saan ka nga gilimlimit kanyak? Anya man taparikot mo. Da kami tumitlaing ti makatulong keng ka, balasang ko. Apay ngagsangsangit ka, balasang ko. Tang, mua! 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 Inpudnok nga rod kini tatang ti panggep kini Bingbong. Ni Bingbong nga inlimed ko idi ang nobyo kasin gabuta ubingak pailaeng. Ag 19 pailaeng titawin ko idi kasin. Inawat nga rod ni tatang tinapasamag kanyak. Napakawanak ket inpanamnaman na kanyak nga addalaing iso namang suportar kanyak. Uri ano anyat mapaspasama. Kinuray na awan ti tumakder nga ama ti si kugko. Si sasagana iso namang tarabi kanyak. At tumulong kanyak amang padakkel ti anak ko. Ken malipatan ti sakit nga inpaay kanyak ni Bingbong. Iti balay da Bingbong, segun met ti panagistorya di iti chismosa akaruba da. Hello, Manang. Napatawag ka. Oy, Bingbong. Nadamag mon. Tiyan niya, Manang. Tay, malagip mo, tay inistoryak keng kay di. Tay babae nga may dito'y balay anang sarsarak keng ka. Lay ka di tinagan na, malagip. Tay nagsangsangit, tasangot, tigay tayo idi. Ano biyam ka no? Malagip mon. Apay nilay
apay nila'y manang. Kat tidamag kat masikog ka no. Agdinamag dito eh. Dito yan tayo. Amo matan. Ang dotsismo sa dito yung nakaruba tayo. Amu da iso na ata di tamat la bangir barangay ti ayanda. Oh, aya. Masikog. Oh, alis to man nakasapol ti sukat ko. Ay baglaing nga nata saan nga eh. Saan ko nga sineryoso di dya babae. Nagatilmad gaya mababae. Kalpasan na ana disvirgin ko. Nagpasagit ti sa bali alalakin. E di awahan akon. Anya ti awag mo nga ron tikas dya ay gatel. Budo a babae. Ay baglaing nga taan ko nga sineryoso di dya babae. Ay jak man amo ata sigun mati chismis ket awan kanumet tinobyo na. Isu mas daaw dan no api ang nagsikog isuna. Anya? Awan tinobyo na. Awan ti ama ti sikog na. Tingata, baka mat intarayan na. Ket isumet ti damag dito intarayan kano ti nakasikog ken kuana. Loko, baka kit di sikat ti nakasikog. Alak. Wow, kasano ko mano mo. Na minsan lang ada napasama kada kami manang. Agad-agad masikugan. Kat mabalin mat. Ala kaming bong. Si kalakit di ti amahan ti sikog na di dya babae. Kat awa mat ti nadamdamag mi nga sa balin. Anobyo na. Oh, saan mat siguro manang. Baka da sa bali anang sikog ken ko ana. Amute nga road. Ala ka. Dua atawenen idi ti anak ko ani Tintin kasin. Ket in celebrar mi nga rod ti birthday na. Ket inawis mi dagiti karuba mi. Maysa kadigiti imay nagatendar ti birthday ni Tintin ket asidega kabagyan da Bingbong. Maysa nga kilala at chismosa iti lugar mi. Ket gapuken ko na naipadanon ken ni manang ni Bingbong tinaangay a birthday party ni Tintin. Hello, manang. Patawag ka man eh. Oh, hello, Bingbong. Anday padamag kuman keng kan. Manyaman di jayin, manang. Amom niyan ti Lusing. Oh, napan ka nun nag-attendar ti birthday ti anak ni Lay. Oh, apay no kwan? Anya ti damag ijay. Ket kuna nga rod kanyak ni Auntie Lusing. Idi ka numingmingmingan na ti anak ni Lay. Kaing ingas mo ka no, ala ka. Kaing ingas mo ka no, Bingbong. Wag, talna ka man manang. Pagtripan nak manen. Bigbigat mi dito, pagtripan na. Saan nagagang angaw, Bingbong? Kaing ingas mo la ka no unay ti anak ni Lay. Isot ko nan Auntie Lusing. Mayat kumaaya ngamin no makitam ti ladawan na. Uray, syakit kas lang interesado ka makakita. Saan ka man nga agang angaw ti kasta manang? Makaamo ka ano di ka mamati. Ala ka, daputot mo si Kabingbong, daputot mo loko. Ala, binaybay am ti putot mo. Ala, di ka lang makonsensya. Naka-move on akon kini Bingbong kasin. Ket inkarik ti bagik alipatek isunan. Iwaksikon isunay ti biyag ko. Ken naisagana kon ti bagik asangwen ti responsibilidad akas naganak ken ni Tintin. Uray no si siyak laeng. Ngayon niya nakigtot ko iti maysa nga aldaw. Bingbong? Apayad ka? Lay, kaya't ka kumamakasarita. Anya ko matipagsaritaan ta, Bingbong. Nabayagin na napukaw ka itibiyag ko. Nalipatan kan. Sipo di aldaw at tinalawan nak. Linukunak.
Itaan da pa'y larupam nga agparang kanya. Lay iso nga ron nga umayak makisarita ta ilawlawag ko keng ka tinapasamak. Awanin! Awanin ti Servina pa ita. Uri anya apalawag mo jak tupulo sa maawat. Itaag subli ka manen, ipalagip mo ti sakit nga inted mo kanya. Lay, please, let's talk about it. Calm down. Calm down, calm down. Calm down ng tarupam. Manula tamin mo di Amerika pa English kan. Tumalaw ka ditoy. Baka nung makita na kang tatang tamaamuan na ti kinasyasin nung baka nung madangran na ka. Tumalaw ka. Get out. Get out. Apit ti amor si kalat ang makamo ag English. Get out. Lay, agkalma ka please. Kaya't ko amaamuan. No siyak ti ama ti anak mo. Anya? Anya? Nakadamdamagam nga ada anak ko. Ken apay ko ma, asika ti ama na. No adaman anak ko. Ken inbati na kidi malagip mo. Pakawanin na Clay. I'm sorry. Sorry tarupam gago. Apay lay, anak ko. Apay anya tinaramid na king kaday ti lalaki. Siya sino dahi ti lalaki? Lay, ibaga makanya. Apay abugbog kawam. Naimbag nga aldaw mo tata. Siyak ni Bingbong. Anya? Sika ti Bingbong. Sika dahi di Bingbong. Dahi imbaga na kanyak nilingan ang lukukin ko ana. Wentang isuna. Kastaya, agure ka baro ka. Agure ka. Di tamlaeng. Di ka tumaltalaw. Di ka tumaltalaw. Inaklalayan ti badang ko. Kaasangot ka rod. Luko ka lalaki. Si kagayin din ang luko ti anak ko. Saan tata? Inakon tata. Inakon. Kung gunam gagod, di ka nagsubsubli dito eh. Urainton ka anuman. Kitam DJ alalaki, talaga atak rot. Intarayan na ka, idi, naala na tabagimon. Kitam, kasta unay man titaraynan. Padasim ti agsubli kitam, makaramang ka talagan. Saan hintang? Tsak ipalubo sa makastrek iso na dito yung abalay. Jak tupulos kaya tabigbigan ni Tintin iso na nga ama. Alaus to na nga ro din balasang ko. Uray ta awanan ta. Awan met isunan. Ayan na gayam ni Tintin. Ada di kwarto tang na imas titurog na. No kasano agkaalistunak at tinarayan ni Bingbong kalpasan na anatagig ko ti bagik. Kasi met kaalisto ti taray na idi ti butbuteng na kinitatang. Saan meten na nagpakpakita pa when na nagsubsubli ni Bingbong kasin. Ket damag ko nagsubli manen iti Amerika. Idi adan ti social media ijay nga updated din ni Bingbong ken ni Tintin ti mapaspasamak kada kami. Diyak amo no kasanungem adda mangi stalk ti profile ko. Ket siguro isesendakin ko ana. Bayat a dumagdakkel ni Tintin ket lalalumet nga aglasin ti pagkakaingasan dakin ni Bingbong kasin. May isang aldaw nakiktotak imay ni manang ni Bingbong dito'y balay. Lay, malagipnak pa'y laing ading. Wen manang, si katay manang ni Bingbong. Wen ading. Umayak ko makisarita ta saan nakakano makasarita ni Bingbong. Panggip ti anya manang. Dahito kahit nga ipadanon ken ka ni Bingbong, babaen kanya. Ken kas may samit nga inaakas kanya, ken ka. Sabi ko mata maawatan na. Nagpagpakaasing amin ni ading ko kanya anong mabalin, alukuyan ka. Apakawanem isunan, no anyaman na naaramid na amadi ken ka. Amom, ubing kay pay idi. Ubing pay ni Bingbong idi, di na pa amot yung ubrain na. Ken mabuting isuna kadagiti naganak kada kami. No maamuan da nga, adda na si kugan na, when adda nobya na, gaputan na kapetition isunan, ama pa ni Amerika,
maungtan. Isut kabuteng na. Ken di na amo nasikugan na ka. Ti amo na sa bali alalakit ti nakasikugkeng ka. Ala, madi talaga tinaramid ni Bingbong keng ka. Kalpasan na nga naalat ti pagkababaim, tinalawan na ka. Di man lang nagpakpakada. Ngem kas kunak, ubing kay paylaing. Saan tayo nga perpektong tao? Ngem ti apresyari ka dati kabsat ko. Ket pagbilibak keng kuha na, porsigido isuna mang takder ti responsibilidad na akas amate anak yu. Uri ka nulaing bigbigen ti anak yu isuna akas amana. Ken bayam isuna at tumulong met ti anyaman na maitulong na. Kas kumati pinansyal. Siyak ti maysan nga agpakpakasi keng kalay ading ko. Gaputa kayat kumet abigbigen nak ti anak mo akas anti na. Akas kadara na. Saan na kadakes a tao manang nasaya atak ti padak a tao. Ngimno siyak ti mapasaktan kas kunam saan tayo nga perpekto nakarumet na gumura ak. Ngim tay ko na makayat mo met abigbigin nyo ti anak ko akadara yo. Saan ko met nga ihimot ni Tintin. Kayat ko met nga adabigbigin na nga ama. Ngim saan kunto na maawat pa ni Bingbong iti biyag ko. Adakin kuanan no kayat na atakderan ti responsibilidad na kasama ti anak ko. Dahil ta pinansyal, jak obligain ni Sunan. Kinaya mi ti pamilyak, anang biyag kinitintin. Kati karikatang mi ti amin tap numapadakil mi isuna. Giyaman ading ko, kada iti imbagam. Siya akong di dumawdawat ti pamakawan ti naaramid ni Bingbong keng ka. Ket sapay ko mga tagsasaya at tayo. Ipagpagaputa yun kini Tintin. Agtartaray ti darayo ken darami ken kuana. Ket sapay ko mata ipalubos mo at tumulong kami kini Tintin. Ti panang padakkel ken kuana. Aglalo into no agbasan. Alawin manang agyamanak ta may ka mismo nakisarita. Nagsasaya at kami nga rod kasin ti pamilya ni Bingbong. Ngem sa anak anang namnamalaing ti suporta na nga ititad na para kini Tintin. Ingaed ko ti nagtrabaho para ti anak ko. Aging ga nagabrodak gaputa dumagdakkel ti gastos ni Tintin ti eskwela. Ket dandani nagkolehyo. Iso iditawen 2017 imayak dito'y Hong Kong kasin. Aging gamay sang aldaw, nagring ti cellphone ko. Hello? Hello, Lay? Hello po? Sino da ito'y? Siyak ti mami ni Bingbong. Hello ma'am, kumusta? Nasaya at lang ang balasang ko. Napatawag kayo ma'am. Tita laing yan, ti iyawag mo kanyak. Taas hanak matasap sa bali. Siyak ti lola ni Tintin. Sige tita. Apay napatawag kayo tita. Dala ko maibagak keng ka, balasang ko. I-propose ko, kunak ko ma. Ano kayat mo? Anya ka DJ tita. Di mo la ka di kayat. Balasang ko. Nga alain ni Bingbong dito'y ni Tintin. Ta dito'y nga agbasa ti kolehyo. Para matlaing dito'y ti masagbayan na. Masagbayan yung agi na. Anya? Tita, makapakiktot kay met. Sa anak met siguro nga nagkurang iti anak ko. Maited ko met pailaing uri kaskasano dagiti kasapulan na. O dahil ti panagbasa na ti kolehyo, ikarkarigatak met nga igaed ti panagbasa na. Saan ko met nga
Ti palubos nga saan na makaturpos isu na ti kolehiyo, tita. Wen, maawatan ka balasang ko. Ken mamati ak, kasi may saak mo't nga ina. Amok nga ited mo amin para iti anak mo. Ngam napinpintas kami ti masakbayan na no, dito yung agbasa, dito yung Amerika, dito yung agyan. Adda kami mat a pamilya na. Total, adda ka mat dito abroad, saan mo mat akadwa isuna? Kati ipalpalubos nun apo, maalala kang tumot din dito yung Amerika. Tita, mabalin pagpanpanunutak pay laeng. Nakiktutak namin, jak amot isungbat ko. Ken syempre, saludsudek pa'y ni Tintin, noan niya ti makunana. Kasi adamet na akemnan. Alawen anak ko, pagpanpanunuta man na sayaan. Para mit ken ni Tintin da ito'y amok nga maawatan nak. Kasla nagluluken ti rignak idikasin, panunutek pa'y laeng nga mayadayo kanyak ni Tintin, ket agluluken ti bagikon. Uri man agin nadayo kami ita nga agdama. Ngem uri anya nga oras akit ko agawid. Makitak laing isuna mabalin ko aramiden. Ang imnoy di Amerika sa Bali. Ado pala a proseso saan na basta-basta ang makapan ijay. Ngem na panunot ko met. When met ket di napinpintas ti masakbayan na ijay. Napinpintas, tibiyag nga agurure ken kuha na ijay. Banag nga jak to maipaay no daytoy laeng ti trabaho. Ngem kasaritak pay laeng ni Tintin no anyat makunana. Oh, hello ma, kumusta? Timawag ka man. Hello anak. Okay ak laeng. Timawag ak ta adda pagsaritaan ta. Ada saludsudek ken ka. Anya di ma? Timawag kanyak ni Lola Mabeti. Kinasarita nak. Kaya't nakakanungalain ni Amerika. Di papam. Taijay mo kanong ituloy ti agbasa ti kolehyo. Ngim ko nak pagpanunutak pa ilang. Pagpanunutak. Akin damagin ka pa damagin pa ikin ka. Isutisong bat ko. Ay naman, jak kayat. Jak kayat ti mapanidjay. Jak met close ka dakwada. Jak pa mamuisuda. Dito'y kulatang uri niya ti mapaspasama. Apay ma, kaya't mo amapanak. Saan met nga importante, di bak ng kanyak ma. Igagaid ko met ti agbasa dito'y. Umanain kanyak ti kasto'y abiyag. Ti kayat ko laeng ket makaden na ka ma. Saan ta nga agin na dayo? Saan nga kasya, saan mo ta kasya anak ko? Panunutek lang, pagpanunutek lang. Panunutek lang ti masakbayan. Ngin uray siyak no, mapanunot ko laing nga agin na dayo takit aglulukin ako. Ila pagsaya atam ni panpanunutek, amom ti trabaho ti abroad, manulaing ti sweldo. Di nga min, saan ko maited tinarang ayabiyag king ka anak ko. Ngin no dim kayat ti mapan, akit awan maaramid ko, no dim kayat, di jakmet kayat. Ti amok ipadawat na kun ma. Ti amok di nakalawin, ti amok di nakayatin. Saan to pulos ang mapasamak dahita anak ko? Inbagak nga rod ken ni mami ni Bingbong asaan na kayat ni Tintin ti mapan iji Amerika kasi. Kano kasano ti kinaamo kinasingpet ni Tita Betty idi timawag adamo kanyak. Kasi met ti kinatangsitnan idi ta imbagak asaan na kayat ni Tintin ti mapan kadakwa da iji Amerika. Ay nalay, sikat ti inana. Sikat ti agdesisyon No anya ti amo manabinpin na sa masakbayan na. Kasanun to aromang ay nga ti biyag yun no, kasta ti pa nagdesisyon mo. Pinilit mo kumaata anak mo. Tita, nagsaya at ti pinakasaritam idi. Kunam proposal mo laeng. Ket itainted ko ti sungbat ko kas ina ni Tintin, respeto yu kumamit Di na kayo am ni Tintin. Siyempre, narigat met para kin kwa na. Ken siyak, tinakaden na itinabayag apanawen. Iso narigat kin kwa na may adayo ag kin kwa na. Amuyo kumadayta, tamay sa kayo met nga ina. Ano kasta, alagad makaamu ka Total, agbakasyon kami met next year. Kami to makisarita ti abogado, tano kasapulan, dumalan ti korte, dahito ikat aramiden mi.
Panpanunutin may laing ti masakbayan ni Tintin. Ipaidam mo ket din ken kuana tinapintas abiyag. Makaamu kayo, tita, no anya ti aramidin nyo. Emjak to, pulos ipalubos nga maalayo ti anak yo. Anak ko. No di na kayat ti umay, kada kayo, respetarin nyo. No kayat na, palubusak isuna. No kayat na, ngem no saan ilaban ko. Na ito red ko nga insawang dagidi balikas kasin. Ngem iti ununeg ko madandanagan ak launay. Adamet dagiti nagsalsaludsudak. Panggep ka dahi ti parikot ko. Panggep ti legal. Wena iti batas. Ngem kasla awan tinalawag asong bat na. Kasano nga rod, numaalada ni Tintin bayat nga nakakontrata agpailaeng dito'y Hong Kong. Imbaglaingen kasin ta nag-lockdown gapo ka daytoy coronavirus. Saan na natuloy ti bakasyon da. Ngem magkeba-keba aklat na tunggal malagip ko kasin. Naamwak an i-postpone ti panagawid da bingbong ken dagiti naganak ken kuana inton December. Mapayag pa ngem permi madanagan nak kasin. Isulaing ti mapanpanunot ko. Dayta ti parikot ko nga agdama. Kahit kuman nadawatin ti pamalakad yun, no anya tinasken nga aramideg kasin. Usto ka di ti inaramid ko, ani Tintin ti pinagdesisyon ko. Konbinsirek ka di dapat ni Tintin, ama pa ni Dya Amerika para itinapinpinta sa masakbayan na. Kas ina, tilaeng kayat ko ket ti pagsayaatan ti anak ko. Ngem, namawalbalin, Jack kumakayat, amaya dayo isuna kanya. Agyaman na kasin ti anos mo anang ornos, kaya nang isurat, dahito aparikot ko. Ito'y pagaya mo, lay, iti Hong Kong.